Mi ta masha satisfecho y contento pasobra mi a haya reaccionnan di hendenan cu ta contento y nos ta haci esaki pasobra nos ke haci hende contento cu e bunita bunita piesanan musica cu Padu a duna Aruba no un tesoro cultural masha masha grandi no y te awor aki Nos no por evalu'é bon mes. Loke nos ta hasi awor aki ta bisa e ta e ta hopi bon, pero e ta mas ku esei. Pero nos mester bai mester bai kategorisá tur e e e kanshonnan di dje, no? Mester wòrdu skibí, hendenan mester haña mas akseso pa pa por kanta nan i tambe e muzik pa toka nan. Mi mes a traha por ehempel. Kumbu, un serie di shete cancion, no, riba poesias di di Pierre Lauffer. Un beso nos a ehde cu Frank Davila te ta bay sea caba ta hopi tempo pasa. Tabata un placer pa mi pasa esaki pa Padu. Mescos cu nos a haci cu Weveriana, nos a haci varios eventonan aki. Pa mi ta un honor grandi tambe cu por a canta tempo mi ta un mucha di ocho aña. Mi por a kanta e prome dos kupletnan huntu den Trupialen, grabá den Radio Kelbom, e himno di Aruba ku Padu i Rufo Wever a komponé. I despues na añanan despues el a wòrdu ampliá pa Leo Boy ku e último kuplet. Pero si bo skucha kanshonnan di Padu, tin bia mi ta bisa ta duel mi ku nos sa poko di Padu. Pero Padu tin mas di doshen a treshen cancion cu no ta conoci. Anto nuende nos mester pone cu emisoranan, no ta critica nada, pero cu emisoranan mester cuminsa purba di toca su piesanan. Tresera mescos no di Padu so, pero di Rufo Wever y di Toti Arends. Nos tin hopi di nos hendenan talentonan masha bunita, masha bon cu ta bay perdi.